الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Isampay ku menem su salam endu dua ku kanu langun nu sekanu, manga pagali ku, manga lukes ku sa embala-bala a dalpa, taman sa liu na inged, pakikineg sa kanu programa tanu a Kalimudan Magungaya TV, sia sa kanu pangkatan nin, Salka Apu, su tademan a di mada, gagaw a di madenda. Kagina ka maitu manga pagali nami na dikena gaid maugat na kanggan tanu sa uyag-uyag i ikadua nia sia a sulat a nakapapait sa lekitanu nu isa a apu tanu, papedtawag kanu ingala nin, ibelindung nin sa kanu ingala a si Bai Kagi, kapapantagan a sia sekanin pendadalpa sa inged a Maguindanao. Kagina ka maitu manga pagali nami na bagu ku inia ludsuan na bangenin ku kanu langun nu sekanu, masampay nu nia ba a suara enggu nia ba a sulat a bagenggan tanu sa uyag-uyag i peselu bu san sa kanu manga YouTube nu su subscribe, mapasad u mesel, maliga bun i palas nin san i sulat nin, na peselu menem i tungkaling anan atawa ka tig nilan a bell. Kagina ya nin kapantag na uman aden makabagu a sulat a ebpun sa lekanu a kanggan tanu sa uyag-uyag na automatic i endaw i ka-upload lun na mauma kanu nin sa mailay nu taman sa mapakikineg u. Ikadua sia, galinian ku papedtuntay kanu langun nu sekanu, na apabila ka aden manga sulat nu san a galinian nu papedsampay, na apia sia nu bu sekanin ipapait sa laki sa kanu Messenger ku, Apu Rohamin, Rohamin Makasasa, Hanok, sia sa FB, na makauma den sia sa laki. Ya ikatelu na u ya nu galinian i Tagalog atawa ka Pilipino i kasulat u lun, na edtalu nu bu u Pilipino i kabatia ku lun atawa ka i Maguindanaon tanu pan, ka yalit bu sa basa na Maguindanaon. Kagina ka maitu manga pagali nami na kena gaid maugat na makineg tanu i sulat u apu tanu, papedtawag sa ngala a si Bai Kagi. Pamakikineg ka Bai Kagi, taman den kanu sekanu sa embala-bala na nia su entu a sulat. Salka Apu. Apu, su uyag-uyag sa abroad na malasay, mapasang taman sa aden antu na masakit pan. Ugaid Apu na bagu ku pedtilendun su nia a sulat ku sa leka kanu kanggay nengka lun sa uyag-uyag sia sa kawang-kawangan. Aya di ka muna Apu i makapasampay ku sa leka su salam endu dua ku sia sa kanu programa nengka a Salka Apu a tademan a di mada, gagaw a di madenda. Apu, su suara nengka a bulawan na pakapamasidaw kanu manga ginawa nami a kasansala. Taman sa kanu manga pituan nengka a panguka sa bengawan na sulga, sabap sa papedtidtu endu bagungaya kanu langun nu sekami a katalanggiang sa inged. Apu 10 kami kataw a edsusuled, saki i ikapat. Pitu kataw i babay, na telu kataw i mama. Tawag aku nengka sa kanu laki a gelal a si Bai Kagi. Di ku den edtalun sa leka i lagun ku, ugaid na mas matua aku pan basi sa leka, Apu. Saki, Apu, na manguda ku pan na aden kawalaw ku sa madtalu a lukes ku. Sa magidsan i si ina taman sa kani ama. Di aku nilan gaid kadtaluan ka mas masela pan i laki a kadtalu sa lekanilan. Ugaid, Apu, na ya nin bantang na matag aku matu, na sangat a ikalimu ku i magidsan i lukes ku, suled ku, pagali ku, taman sa pakat endu taw a makanasisita sa madtalu a tabang ku sa lekanilan. Ya nin katidtuan, Apu, na su taw a matu sa lukes nin sa mapayag, na ya tidtu na lu kanu madidalem na malemek i lekanin a pamusungan. Apu, lagun a 1976 na katanudan ku i kinakawing sa laki sa isa a mama a dala benal lilini ku lun. Ugaid na sabap sa inatul kami nu manga lukes, na apia maugat sa ginawa, nagkatalima ku den. Bagukit su manga timpu, su ulan-ulan, taman sa mimbaluy a lagunan. Lilini, Apu, na kena benal i kapangagian. Ya tidtu na mana sekanin pamumulan a pedtekaw demun bagetu. Pabila, Apu, ka gagadamen ka den su manga mapia a tabiat, ungaya atawa ka su basa na Tagalog a tig nin magagandang katangian ng isang tao. Na apia ngin pan na mangengetu su madtalu a lilini. Apu, minetu su lilini kanu pusung ku, taman sa natalima ku su kaluma ku a ya andang na da lilini ku sa lekanin. Minukit su manga timpu enggu su manga ilalagun. Na apia ngin pan man, Apu, i manggula na kagkalimuay nu dua a tiwalay, na di den masulut enggu di den maawa i apia ngin pan na maaden i pidtalu a kadsimangay. Taman man, Apu, sa su entu ba a kadsimangay na bagangay pan sa kapagkaugal nu madtalu a tiwalay. In short, Apu, sa kanu basa na English, na naugal kami kani kaluma ku a itagu nengka den sa kanu ngala nin a si Mama Alapat. Si Mama Alapat na kadsalilidan bun a mama. Malimu endu magalaw. Ya bu man makulang salkanin na dala gaid katawan nin a ukit atawa ka lalan na pidtalu a kapamantiali. Lagun a 1978, Apu, tinagak ku si Mama a lapat ka minuli aku kanila ina. Ya ku antu tangga na endu pan pagkatua su pamikilan nin. Ya ku mambu pinggula gagalu na lu aku kanila ina na minggalbek aku sa lupa. Namantiali aku sa paidu-paidu, sa nakanegosyo aku. Da ku kasabuti, Apu, i su kinauli ku besen lu kanu manga lukes ku, nakalaling ku su isa-isa nin bu a nambat aku sa kanu kinadtiwalay nami kani Mama a lapat. Ugaid, Apu, na mana bun su bitiala a bahagian na di ta malipus a di ta malangkad. Apia ngin den i kinatuganul ku kanu wata a Mama a unga nu lekami a kinagkalimuay, na da bun gaid mauget su umul nin sa dunya. Apu, limimbay su manga timpu, nakasut aku sa lagunan, bagu ku inangayan i kaluma ku. Pidtapik aku nin baluman sa dalpa sa Cotabato City. Salta mambu na aden den paidu a nakatagu ku a pilak a inusal ku a kapital sa manga paidu-paidu a negosyo. Limu nu Kadenan na migkasela taman sa aden nalepengan ku a manga negosyante. Endu sinaligan aku nu manga masela a kapitalista. Apu, apia ya nin kaaden i dala man na pangagian ku, ugaid na katawan ku i kapia na pidtalu a kapangagi. Asal ka kadtabangan ku sila ina endu si ama, na kinua ku su telu kataw a manga suled ku ka pinapangagi ku su dua kataw a manga ali ku, taman sa kanu dua kataw pan a pakiwatan ku. Nabaluy aku, Apu, a ina endu ama nu pamilya nami. Sa manaut matiwalu a kamutuan, napakaubay sa laki, na endaw mambu i kagaga ku, na di aku malilingay sa tamuk. Basta para sa suled, pagali, endu manga taw a pakanasisita. Sa madtalu a lukes nin na kena benal para sa laki. Sakit bu na ginawa i di gagapus, ugaid na pebpapas den na gadsenditan ta bun. Ya bu tidtu na lu kanu pusung ta na limu, kagaw, taman sa ukup endu anun sa pidtalu a kandudulukes. Apu, si Mama a lapat na di nin bun gaid kaayunan su laki a palangay kanu magidsan i lukes, pagali enggu suled ku. Ugaid na pila ginawa nin na di aku nin gagaga sabap sa laki bun mambu a sarili a tamuk. Balalaguy su timpu, mapia su kabangagi nu manga ali ku, ugaid na apia ngin den i kapangabung, na aden manga timpu a gkabatalu su tindeg, na gkatembu su sabal, taman kanu madtalu a tiggel. Lagun na 1980, aden sinemangul kanu sakataw a ali ku. Gagalu nu kabagangata kanu kapedsangul nilan nu entu a manga taw na initangag nilan su ali ku sa kena menem sa dili silan pedtaliman. Pibpaila nami silan sa kasu, Apu, taman sa apia ya nin kaaden i malegen ka mabagel a manga taw na nagaga nami sa nabawi nami su ali nami. Ya den sa gaga i linutadan aku na masela a tamuk. Para sa laki, Apu, na di bali i tamuk, sabap sa dala man a laga na kadsuled taman kanu malatabat. Su Kadenan na ya ustu na tampil nu manga taw a pedsalimbutan. Bagiseg bun su manga gay, aden gay a nakauma si ina nami a malu mibpalas sa kasakitan. Pinananggit ami sekanin sa hospital taman sa nakasut sekanin sa ulan-ulanan, lu sa kanu entu a bangamutan salkanin. Uman ku malugud, Apu, su manga timpu a paganay a kaatu ku salkanin. Na ya ku kapagagedam kanu pusung ku na mana sekanin gatunag. Bangilut i kapagagedam ku sa gagaw enggu tadem ku salkanin. Ya tidtu, Apu, na mana bu kagkagaga ta na di den dait a atuan ta i lukes ta. Sabap sa da man kasama sa timpu a pakaimaman ta, ya dili tabia na kapedsendit. Apu, inidtinibadan ku i kinapangimbenal ku sa kasumpatan pan i umul i ina ku. Ugaid a ya tidtu na matag bun a angga su kapedsakit nin sa paidu. Ya nin bun ulianan na entu bun ba a sakit i kinamua kanu umul nin. Apu, aden den pamilia ku sa kanu entu a timpu a kinadadag i ina ku. Ugaid na su kasakit a kinaganat nin salkami na dala pagidsan nin. Ya ta bu makapamulaleng na pila ginawa tandang a uyag-uyag sa dunia a pendalesan bu. Langun a balangiawa na mukit bun sa kapatay. Tundug-tundug den, Apu, i minukit a bataluan a nakauma salkami. Taman sa su negosyo ku na makasulagig ku sa walay a nasugat a mabagel a sambel a nagunggias. Katawan ku, Apu, i si kaluma ku na di den sekanin pedtalu. Ugaid na di pakaayun kanu laki a ukit sa kandudulkes taman sa kadsuled. Kagina saki, Apu, na upara sa kanu manga suled ku, na nia pan ba si katamuk, i apia su badan ku ba nia na magaga ku pun manggay salkanilan. Dala malanggay su gay, Apu, na natibpad su dagangen ku, serta mambu na su manga ali ku na bagimasa den silan sa high school. Napagitung ku i makaw aku sa mawatan a dalpa, ka kalu-kalu lu ku matun i kauyag paluman nu laki a negosyo. Minapply aku bilang domestic helper. Bagu pan tidtu den a makalusak su dagangan ku sa aden pan nasama lu na paidu, na inusal ku den su nasama sa kabpangua sa langun nu manga kaltas. Taman sa inibped ku den su nasama a kauyagan ku a inipamayad sa manga taw a pakadtabang sa laki taman sa kanu recruiter. Apu, nakaganat aku mangay sa Manila sa kanu lagun a 1987. Kinauma ku sa Globo de Oro sa Quiapo, Manila. Dalpa a gkalimudan paganay nu bamanginam a pusung kanu manga pangalu-kaluan sa inged sa sedepan. Apu, natinggamu aku na isa a pagali. Nia ba man i kapia na kalimu sa kadsuled nanggu kabagali, ka apabila ka makadadel ka den, na su Kadenan i mapatiakap salka sa kanu silan antu a nakananam kanu kapia nu palangay nengka. Guna su lu aku den, Apu, sa Manila na gagaip aku ka di ku den matun su recruiter ku. Dikena ka lu ku pan ba natawan i su entu besen a matatig a pedtabang salkami kanu manga tagapeda ku na fake besen entu a recruiter. Da den inabula nami sa kanu entu a recruiter. Taman sa su manga kaltas a nauna a pinangua nami a nanggastuan sa su kaped den a namigen a ngutang nanggu mibpapasa sa tamuk na nilang sa da natagan nin. Nia ba i kapasang nin, Apu, i ganggula ka aden antu na nia ta pakapagubid a taw na makatika maguyag sa pantelian a pidsalimut. Ya nin mana, Apu, kanu kangagan a tudtul na fake su recruiter ami, taman sa su langun nu kaltas a pinangua ku nanggu pinangua nami sia sa inged na tanan bun da natagan nin. Matag ami na pamayadan, nanggu matag ami na bayadan su recruiter, na nakailing kami sa isa a taw a minubus sa bibiag a tapudi a ebpun sia kanu saku a guna nin den makabubus na da nasama lun ka naibped linemedtu. Apu, na magangkasa i lidu na ginawa ku, panun i manggula ku sa kanu nia a natamanan. Panun su manga naganatan taman kanu manga tamuk a napanembayan. Manga andam enggu gedamen a pakagalbug sa kuinta a mana ta den malemag a natingguma na dukilem. Ugaid a pu na mana bun su palibasa na entu pan ka nakakandadu su pintuan, na aden antu na pila timan menem a paliungan i bagukatan nu bahagian. Nagigiamung aku ndagang-dagang kanu manga tagapedaku, taman sa malu aku den pakapantiali, mimbabet sa nakakua ku sa nabustuan ku kanu entu a dalpa. Guna su mapia den i kabaguyag-uyag ku na pinatundug ku su sakataw a ali ku, taman sa kani kaluma ku, entu pan a tinamalus aku mangay sa mawatan a dalpa ataw ka sa abroad. Apu abroad a domestic helper na mapia bu pakikinegen. Ugaid na u dili ta pakabantang sa gatumpan, na panabia ka pan i ulipen ta. Dalem a nakaulan, 8 ulan aku sa kanu entu a dalpa na lasay-lumasay i uyag-uyag ku lu. Mapakay a edtalun sa endaw i kagedam ku nakakua sa hose, kakalimpiu sa bagedan, milutu sa makan, mamipis sa paloden i kadakel nin a bamipian a subla pa menem su kangadu nin. Mapasad su kapamipi apu na mamelimpiu ka menem sa walay, manguna sa paliungan. Ya nin kagkagabi na mamilinsa ka menem sa kanu nagangu a pinipian. Dala i belenek a taw a penggalebek sa abroad sa magabi sa malemag. Temulug ka sa lukigay, guna su nagemedam ka menem sa magan mapita. Mamba apu i uyag-uyag nu manga lukes nengka, pagali nengka, atawa wata nengka sia sa mawatan a dalpa. Da gaid i pedtulug nin, galebekan den tanan i kapangadap nin. Yuman nengka pun apu sa kanu mibalaw-balaw a manga galebekan su manga wata a matagas pan sa kambing a mandangan. Aden pan antu apu na umengka di ka gabagian sa mapia, na aden pan pembungaw sa ludep a walay a sangat su kabigan nin a matua na Arab. Apu lasay-lumasay i uyag-uyag sa abroad. Aden mambu gagapila kataw a madtalu ta a mapia i gabawangan nin. Labi den umengka ka ya nengka kabawangan apu na Arab a ya nin agama na agama na taw sa Iran. Ka mapia i palangay, malimu, endu mataw sa ginawa. Ugaid apu na pila kataw bu i maitu ba i palangay nin a maginged sa inged a Saudi Arabia. Apu, ya nami bu man kauyagan sa kanu manga kamesaya nami, na pabila ka makadsukaya kami, labi den u makapapet kami kanu manga kaluma nami, atawa ka kanu pamilya nami. Na maginugut ka pan sa dili, Apu, na ya nami kapegkagedam kanu resibo a inipapet ami, na mana su pamilya nami den. Dalem a 8 ulan, Apu, na su kinakapasang sa laki na mapakay a edtalun ku sa apia su lima ku na panabia ka pan i mimbugis. Sabap sa nangelekat su lanitan ku sa kabamipi a da den pinda nin. Endu su mata ku na linemuyut sabap sa kulang sekanin sa tulug. Ugaid na ya ta gapagagimat na mana bun su bayuk antu a dili ta masampay su balawarna a betad u di ta kapangukitan su marasay a landangan. Guna den nauma su naka-8 ulan aku den, Apu, kanu natumpang ku. Taman sa nailay nilan basi i kasaligan aku bun, na malu aku nilan niluagan. Kena den maitu i kapasang u manga galebekan ku, taman sa sinaligan aku nilan den mamamadian lu sa liu. Apu, midtilendu su timpu, mapia den i gambebetad ku sa mawatan a dalpa. Salta mambu kanu entu ba na nakapasad su ali ku mangagi, taman sa nakatun sekanin sa galebekan. Si kaluma ku mambu, Apu, a mana si Mama a lapat, na dala nin madtulan su initabung ku lun a dagangan. Ka miniling sekanin sa pawakan a manuk a makailay sa midsaya pan a babay, na apia pagaw pan su suara nin na mamayapak kamuku. Natagu sa ginawa ku i da den mambu wata nami, na asal di ku den sekanin masalanti, na makin aku den mitas salkanin. Bagu aku minitas na nagataw aku, Apu, sa kanu ali nami, ka tinawagan ku sekanin, sabap sa pinakatawan ku su entu a desisyon ku. Matag man, Apu, sekanin i ali nami, na ya nami bun bagukupan sa kanu nganin a manga bitiala. Datu, tig ku salkanin, pebpitasen ku den si kaka nengka ka aden den kaluma nin a dala nin bun ipagetaw sa laki. Ya nin inisumpat paganayan sa laki, Apu, na di kaalus i entu ba i entu bu i sabap nin na mitas ka salkanin. Inuman nin pan talu i tig nin namba na kawagib nin a inisugud salkanin nu Kadnan. Ya ku tig nin dili tabia na pabila ka bagayun sekanin, ka u dili sekanin mayun na dala manggula nengka. Pidtalu ku Apu salkanin i inimbitiala ku den sa mapia si Mama Alapat. Na napia pan i ginawa nin sa kanu pidtalu ku salkanin i pebpitas aku. Guna ku nin Apu pedsawala sa kanu entu ba a nadtalu ku salkanin na di ku bu masayaw su palaw sa kinapia na ginawa ku sabap sa malambeg. Uged na makauyag sa pusung. Ulinganay nagagamaged sekanin sa kanu kinatabung ku lun, sa kanu kinaangay ku sa mawatan na dalpa. Ya nin pidtalu sa laki, na kagina tig nin ka maitu kaka, entin mu tig nin i minuli ka den. Da bun mambu wata nengka, na sekami menem i mamalas salka. Manaut aku pan tig nin, napasad ku kani ina tanu i saki i muyag salkanin sa kapasad ku mangagi. Na kagina ka da den sekanin na pulinganay seka bun i natingada ku a ina nami a kaka nami a malimu salkami. Na sekami menem i nia embalingan kanu langun nu mapia a ungaya enggu limu nengka salkami. Lekami menem tig nin i nia a gay a kambalingan nami kanu ungaya enggu su kinakalimu nengka salkami. Apu, mapangakep ku su sampay a tig. Ngin den i kapia nin basi i taw a aden wata nin a malimu a mataw mapadtaya. Mangagan ku sekanin sinawal sa tig ku uway datu. Muli aku bun uged na pupusen ku den muna su kontrak ku. Kinauli ku Apu na sekanin den i tinemimu sa laki. Nagedam ku mambu i limu nin sa laki enggu su kapamalas nin bamikel sa laki kanu langun nu kinalimu ku enggu kinalasay ku salkanin. Ka mapakay man a edtalun Apu sa langun nu pangenin ku salkanin na basta magaga nin. Na da den bun mailay ku kanu pamenengan nin a makadseku nin. Ka madtalu ku pan i su paganay a saki pan i pedtimu salkanin, saki pan i baguyag salkanin. Na aden pan timpu a kakalipangutan ku sekanin. Uged na sekanin na da den bun magedam ku a lipunget nin sa laki. Apu, benal bun su kadtalu a aden timpu na kapamumulan. Na aden menem timpu na ilalagun. Kapamula sa mapia, Apu, namunga bun sa mapia. Sukul aku den sa kanu Kadenan, ka minunga sa mapia su manga ungaya ku kanu manga ali ku. Mapakay a edtalun sa apia da aku embata enggu da den tagapada ku, na sukul-sukul aku den kanu uyag-uyag ku ka aden suled pagali ku a tumiakap enggu malimu sa laki. Apu, pangeni-ngenin ku kanu Allahu Ta'ala i kalendu na umul nengka. Lumalus endu mapalalayun su nia a programa nengka a kaangkigan nu manga pusung a nasansala, nakaukit, nakatala, enggu pakanggedam-gedam sa pidtalu a kamalasayan. A di di bu, Apu, umengka su nia ba a programa nengka na lumalus san pan sa kanu manga matangka a timpu. Enggu pangeni-ngenin ta kanu Kadenan na tiakapan ka nin, taman kanu manga wata nengka, enggu su manga tagapada nengka. Sia ku taman, Apu, su nia a bitiala atawa ka sulat ku sa leka. A di di bu ilu su laki a natala na mabaluy a tuladan a bayanan nu langun nu makakineg lun a kapundutan nilan sa bulawan a pangagi a makaenggay guna sa laki kanu uyag-uyag ku sa dunia taman sa akhirat. Bagu aku magetaw, na galinian ku pembitiala su manga lukes pagali sia sa Kawang-Kawangan. Tiakapi nu, ingati nu, taman sa pagkaulad nu su pantialian nu manga wata nu enggu kaluma nu sa mawatan a dalepa. Ka namba a pantiali na dikena matag ating i kabaluy a kapital nilan. Kalugu enggu badan nilan i kabaluy a kapital. Apu, mapangeni-ngeni ku kanu Kadenan i mauma bun i timpu a katelenan nu manga babay a ina enggu manga wata a babay i kapagangay sa mawatan a dalepa sa sia den matun sa inged su kapaguyag sa mapia. Inagken a ginawa ku, Apu, sa kanu saguna a magabi i sana makatumpan su inged sa kamal a magungaya. A mana bun ina enggu ama nu maginged a mataw sa kapambetad kanu ukit enggu lalan sa makapaguyag sa malilintad enggu maulad su madakel a taw sa inged tanu a Maguindanao. Apu, kulang i sukul a itingguma ku sa leka. Kulang i kadtalu ku sa sukran. Ugaid na isampay ku sa leka su sukul-sukul ku enggu sukran ku sa su Kadenan i labi a mataw a mamalas sa leka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nia su apu nengka a mana si Bai Kagi. Manga pagali nami, manga lukes ami sa Kawang-Kawangan, entu ba sa maitu i sulat a apu ku antu a mana si Bai Kagi. A nanggan tanu ba antu sa uyag-uyag sia sa kanu programa tanu a Kalimudan Magungaya TV, kanu pangkatan nin a Salka Apu su Tademan a Di Mada, Gagaw a Di Madenda. Apu nami enggu su langun nu sekanu a pamakikineg, na ya tanu tandan nakalimu sa pidtalu a kandulukes, na da pagidsan nin a amal sia sa liwawaw na dunia. Ya ku lun kapedtalu na apia kayatan tanu enggu bukan tanu su paraman nu Allahu Ta'ala a mana su Qur'an, na mailay tanu i pagampaganayan a inisugu nu Kadenan na su kapaginugut enggu kakilala kanu kaisa-isa nin. Da nin tagui sa pageletan sa tig nin kalimu endu karispetu sa lukes. Taman sa pidsinantal nin i kamalesayan nu dua a lukes ta sa kanu kinaaden ta sia sa kanu dalem u tian nilan, endu su kinapaguyag-uyag nilan sa lekitanu kanu timpu a manot tanu pan. Kagina ka maitu na ya bitiala nu pangahulu a nabi na kalimu sa lukes na pinakabalapantag enggu masela a amal a dait a madsangul nu uman i isa sa lekitanu. Ya kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tig nin su kapia nu manggiginawa nu ama nengka sa leka, na entu bun ba i giginawai nu Allahu Ta'ala sa leka. Endu su kasulgan nengka, na san nengka matun sa kanu palu ni ina nengka. Sia ku putusen su nia a pitua ku sa kanu apu ku a mana si Bai Kagi enggu su langun nu sekanu a pamakikineg i aden timpu a bangusiat su Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sia sa masgit. Pembitialan nin i kalabihan na pidtalu a kanggihad fi sabilillah. Ngin i kapianan nin, ngin i kasampay nu pidtalu a sabil. Guna sekanin makapasad na linulud sekanin nu isa a wata a mama. Sa tig nin, Rasulullah, gadsekelan ku tig nin i kapenggihad antu. Tig u Rasulullah, nanggihad ka man? Tig nin, pegkiug aku gaid tig nin Rasulullah, ugaid na ya nin tig nin kalegen na kagina aden lukes ku a manga matua den, na da tig nin baguyag sa kanilan ka saki. Pabila tig nin Rasulullah ka munut aku sa kanggihad, na entain i mamantiali sa kanilan? Dala. Bali nia ba tig nin i pakungen sa laki. Ya pidtalu nu Nabi Muhammad na tig nin, serbisui ka su lukes nengka. Ka idsapa ku tig u Nabi Muhammad kanu kapulu-pulu nu Allahu Ta'ala i su sakamagabibu a serbisyu nengka kani ina nengka enggu kani ama nengka, na ya tinemu sa nakasalagun a minggihad ka, a su mapita nin na pebpuasa ka, na su magabi nin na pedtahajud ka. Na ya temu i serbisyu nengka kanu lukes nengka. Nia ba i kasela-sela nin i kakalimu sa lukes. Aden sakataw pan a manguda a minidsa kanu Nabi Muhammad. Tig nin, Rasulullah, si ina ku tig nin na matua den taman sa di den makagaga lumakaw. Saki bagilutu sa pegken nin, gagi sekanin, na bamawan ku, peguan ku, sambian ku sa balegkas, langun na penggulan ku sa lekanin taman sa pinangeni ku tig nin kanu Allahu Ta'ala i pukitan nin sa gatas su susu ku, ka endaw i kagutem i ina ku, na kanggan ku sekanin mamagayas sa makan nin. Ya ku tig nin ibagidsa Rasulullah, na ngintu nagaga ku den mamalas su langun nu kamaliduan enggu kamutuan a nanggalebek i ina sa laki, ataw ka nanggula ku sa lekanin? Wallahi, tig u Rasulullah kanu manguda, apia tig nin su nakaisa a kinapagadaday ni ina nengka kanu timpu a ibeliu ka nin den kanu tian nin, na da nengka magaga mayad. Nia ba i kasela-sela nin i utang tanu kanu lukes tanu. Magidsan i si ama ta enggu si ina ta, na nia ba i inutang ta sa lekanin. Ya den inuman nu Nabi edtalu, na tig nin su taw a malimu sa lukes nin, na lu tig nin sa sulga na sakapangkatan i kapulu ku salkanin. Ya nin mana na su pangkatan nu Rasulullah na right immediate after him. Na entu den ba i pangkatan antu a galudepan nu taw a malimu sa lukes. Ugaid tig nin na su taw a matu sa lukes a di nin kadtawbatan taman sa endan sekanin a lukes, na su sulga tig nin na gabaw sa ya nin kawatan na su pelalakaw nengka sa ya nengka kalengkas na kalengkas a sigay sa pelek mata, kanu dalem u 500 lagun i kawatan nin i mauma nengka na gabaw su sulga, ugaid a su taw a matu sa lukes nin na di nin mabaw i sulga. Ya nin den inuman embitiala na tig nin su taw a di malimu sa lukes ka matu sa lukes na sakapangkatan menem tig nin i kababa nu Piraun salkanin lu sa apuy sa naraka jahannam. Manga pagali nami, su langun nu sekanu a manga wata ku, manga apu ku a bamakikineg, pamakangin i nambangay tanu sa kanu lukes tanu, na pangenin tanu sa taman a bibiag pan i kadtawbatan tanu. Ubain tanu silan ka pangenian tanu sa ampun, apabila menem ka da den silan sia sa liwawaw na dunya ka midatangguna den silan sa limu nu Allahu Ta'ala, na ipangeni-ngeni tanu sekanin, atawa ipangeni-ngeni tanu sekanilan, nagkakanduli tanu, ndua tanu, matia tanu sa Qur'an, manalawat tanu, mangay tanu kanu pakubulan nin, labi-labi den sa timpu na malulem a Kamis, ka ya kadtalu nu Nabi Muhammad, na namba a gay malulem u Kamis, ya nin kapitan na giamat, na su manga alwak na banginam silan sa papet nu manga bibiag a natabu na pamilya nilan. Ikalimu tanu su lukes tanu, ka nia ba i tidtu-tidtu a sampulna uyag-uyag sa dunya taman sa akhirat. Apu nami a bai Kagi, sana na su limu nengka na tinalima nu Allahu Ta'ala, na tawbatan nengka su pedtalu nengka, kapagatu nengka kanu lukes nengka. Kanu ya den dayun sa dayun a mapantiali nengka sa kanu uyag-uyag nengka sa dunya akhirat, na su sampulna a pahala nu Allahu Ta'ala kanu taw a malimu sa kanu madtalu a lukes nin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.